Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mulia keu mandum bansa Aceh dan rakan-rakan lôn. Video nyoe cuma sederhana dan singkat menyangkut persoalan penetapan tapal batas Aceh Sumut. Jadi, na sik tanyong lé rakan-rakan, memang na tanyong, kiban na Abu Laôt bah. Bak Abu Laôt hana tanggapan bah. Keu na wali nanggroe. Abu Laôt pane na ureuëng biasa. Pane bisa bicara masalah penetapan tapal batas Aceh Sumut. Hana kuasa tanyong, hana pangkat pun tanyong. Na awaknyan ngon raya-raya pangkat bak geudong. Wali nanggroe bri raya pangkat. Gaji that le, peue iduek inan. Keupeue cit wali nanggroe nyoe nyan hai ateueh. Leubeh gét bék na wali nanggroe. Hana fungsi, hana menguntungkan bagi rakyat Aceh. Ci kalon. Ci kalon di lapangan. Na menguntungkan selama iduek dua boh periode? Na menguntungkan wali nanggroe untuk bangsa, untuk Aceh? Hah? Untuk para anak syuhada? Untuk para kombatan nyang ka didolimi? Jadi dalam hal nyoe meunoe, rakan-rakan lôn, masalah nyan kan gobnyan na pasukan. Contoh tapeugah, jinoe pasukan na kan. Saat nyoe kan teungoh geujuluki adalah Imran Aceh, salah sidroe kombatan GAM dari Pasè dan juga jih termasuk KPA dari Pasè dan termasuk kader Partai Aceh. Lom kader Partai Aceh. Kader Partai Aceh Imran Aceh. Ya. Apalagi Imran Aceh nyoe na beudé. Na beudé, sering takalon video jih lakée timbak ureuëng. Na beudé lakée timbak ureuëng bak utak, pistol na takalon bak video jih. Lheueh pu beudé hom. Olan na takalon M16 lom. Keurakan ho ka Imran Aceh. Nyang ka Imran Aceh beudé keu na. Nyang ka jeuet kerahkan pasukan ju bak perbatasan Aceh Sumut untuk peutheun bom babot ju. Bék haba ngon raya. Ho ka Imran Aceh, ba beudé-beudé ju. Nak peutheun ju. Tah keu na beudé. Peutheun kalek ju inan. Haram jadah pengkhianat bansa Aceh. Sianco-anco jih Aceh seulama awak kah. Anco that Aceh seulama awak kah. Ka khianati bansa Aceh. Ka khianati amanah-amanah. Nyang keu nyan jawaban dari Abu Laôt. Hana tanggapan lom. Hana tanggapan bak Abu Laôt. Karena dalam hal nyan hanjeuet that tajampu tangan tanyoe. Oh tajampu tangan teuk ka ipeugah lom lé Imran Pasè nyang anggota pengkhianat, pengkhianat bansa Aceh ka ipeugah jak peugah GAM droe Abu Laôt teuk. Duroh bulée jih ngon kupeugah haba teuk. Memang hai jeuet jih. Hai jeuet Imran Aceh peue geureutak raya nyan. Geureutak Abu Laôt nyang ubé raya. Geureutak. Mita pasukan aneuk manyak siret peugét video balah keu Abu Laôt. Meupucak that. Baru tingkat nyan. Oh, tingkat nyan ka geureutak si GAM nyoe. Leubeh dari nyan hana yö aku. Maka jih, tanyoe hanjeuet tajampu urusan. Abu Laôt hanjeuet jampu urusan dan rakan-rakan Abu Laôt hanjeuet jampu urusan masalah nyoe. Tanyoe hana beudé. Dak na beudé pun tajak aju di perbatasan. Keunan. Apa tacok beudé lom teuh? Ngon na beudé Imran Aceh. Imran Pasè. Ka salah, Imran Aceh, anggota kombatan GAM dari Pasè, anggota KPA dari Pasè lom, kader PA lom jih, jih na beudé. Sering tadeungoe ipeugah timbak ureuëng bak utak, sering takalon, ha? Upload video bak YouTube. Kalon jih beudé. Ai pasang foto, foto beudé. Jadi tanyoe dalam peukara nyan hanjeuet tajampu urusan. Untuk nyoe tajampu urusan, nanti peugah tanyoe peugah GAM droe, peue KPA KPA droe, peue PA PA droe, bah diuru lé awaknyan ju keudeh. Memang anco Aceh nyoe seulama jiduek. Awaknyan memang jelas dikhianati Aceh. Anco-anco lheueh Aceh nyoe. Anco that Aceh nyoe. Di segi apapun anco that kah Aceh nyoe. That brat dizalimi kah. Darah-darah bansa Aceh hana yum. Hana diboh yum lé. Meukeuba maté bansa Aceh. Meukeuba maté bansa Aceh, beudôh bansa Aceh, beudôh bansa Aceh. Le that maté ka bansa geutanyoe. Buet peunipuan dan peubodohan. Nyoe kheueh sabe lôn peujelaskan. Kon maksud lôn kuak mita jabatan. Kon maksud lôn kumita viral. Hana kumita viral, hana kumita péng, kupeugah haba nyoe. Deumi keu bansa, deumi keu rakyat, deumi keu para aneuëk-aneuëk syuhada, deumi para kombatan-kombatan nyang ka didolimi. Nyoe lôn buka pikeran geutanyoe bandum bansa Aceh beutabeudôh, bék lé jidolimi. Seunang-seunang jiduek ateueh darah bansa nyang karu. Gurée-gurée meutuwah, aduen dan adoe, syedara-syedara lôn, rakan-rakan lôn. Sayang that nanggroe geutanyoe ka. Sayang that nanggroe, nanggroe. Jadi dalam peukara nyan na peumeurintah Aceh, na PLT gubernur, kan, nyoe hana gubernur, na PLT gubernur sebagai, maksudnya selaku yang bertanggung jawab tentang masalah tapal batas, keu na wali nanggroe lom, kan. Ya, wali nanggroe Yang Mulia Imran Azeh, ya. Jadi, tanyoe hana tajampu tangan, yang penting, Aceh saat ini telah tercipta kedamaian, tidak ada lagi rakyat dan bangsa ini terpengaruh dengan isu-isu yang menyesatkan demi jabatan mereka. Yang penting geutanyoe, yang penting kita tidak menentang negara kesatuan NKRI. Marilah kita jaga silaturahmi dan sama-sama kita menjaga perdamaian yang hakiki, supaya hidup kita di bumi Aceh ini tentram, nyaman sepanjang masa, baik pun suku Jawa maupun Aceh, sama-sama kita menjaga kedamaian, saling silaturahmi di antara kita sesama Muslim, antara Aceh dan Jawa. Tidak ada perbedaan yang hidup di bumi Aceh ini. Jangan melanggar dengan undang-undang. Marilah kita menciptakan kedamaian. Jadi, persoalan tapal batas Abu Laôt yang diminta oleh beberapa teman tidak ada tanggapan sama sekali. Walaupun ada pihak-pihak yang ingin menjebak Abu Laôt untuk berbicara dengan tegas dan harus membuat video ancaman kepada pihak yang menetapkan tapal batas itu, Abu Laôt tidak akan pernah terjebak dengan jebakan mereka yang ingin membungkamkan Abu Laôt, supaya Abu Laôt tidak bicara untuk membuka hati rakyat supaya mereka begitu enak bermain untuk membodohi rakyat Aceh dan bangsa Aceh yang ada di bumi Aceh. Makanya, hari ini kita perlu bangkit bersama untuk melawan kezaliman dan kemunafikan, pembodohan terhadap rakyat Aceh. Mari kita bersatu, bangun Aceh di masa yang akan datang. Sama-sama kita menjaga perdamaian yang utuh, ya kan? Nah, salam kompak, beudôh bansa lôn, beumeusaboh droe. Mari geutanyoe tapike keu Aceh akan ukeue, nyan nyang peureulée geutanyoe harapkan. Salam cinta damai, salam sejahtera buat seluruh rakyat yang ada di bumi Aceh, suku manapun. Salam hormat dari saya.